Ampun bu kanu manga suled ami, ka malu natebped i kinanggay ku antu sa bitiala kagina entu, kagina sabap sa natebped i connection na net ku antu, so makin iniludep ku sekanin sa data para dire-diretso i kambitiala tanu. So, embalinganan tanu i kadtalu, kagina entu a nadtalu tanu, atawa ka nalabi tanu hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, sa da den tig nin isa a natimu-timu a manga taw sa ya nilan pidtimu-timuan na su kapangagi, atawa ka kasabut kanu palaman nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya bu tabia tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala na makauma sa kanilan su sajahatra. Makauma sa kanilan su limu. Makauma sa kanilan su mapia a kambetadan. Sa ya den pinakamapia den sia ba a inggay pan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa ulian na hadis antu, na labiten silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sia kanu manga malaikat nin. Makadsandag u Allah Subhanahu wa Ta'ala su manga taw antu sa ya nilan benggalbeken na kabadtuntut sa ilmu, ya nilan bedtimu-timuan, maya ba sa benggulan tanu a nia sa apia ya nin nanggula i nakaukit sekanin sa live bu a video, ugaid na ped bun i nia sia kanu pidtalu a kabedtimu-timu sia sa lalan sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, embalinganan tanu i topic tanu antu sa panun i kaaden, ngin i makua a pangagi tanu kanu dalem u Ramadan, makapantag sa pidtalu a kalmuma su kul u taw kanu uyag-uyag nin. So nia ba a palangayan na isa sa kanu pinakamapia den a palangayan sia kanu agama Islam. Isa sa pinakamapia den a palangayan, kagina endu den i kapalangay nu taw lun, endu den i kapalangay nu ulipen, na makatana su pamusungan nin. Maitu bun su manggiginawa nin. Makagedam sekanin sa mapia a kambebetadan u pamikilan. Maitu bun mambu na su galbekan nin, na makatangka sia kanu manga galbekan a mawag. Kagina nia ba a palangayan, embitialan tanu a nia, su pidtalu a contentment, na palangayan u manga nabi. Isa kanu manga palangayan u manga nabi. Isa kanu manga palangayan u manga mapia a manga taw. Maitu bun mambu isa a sipat kanu manga sipat u manga taw antu a balabahagian, enggu balabantugan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangat den a nasisita kanu sekitanu ba nia ba a palitiaya sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, i kaaden u nia ba a sipat a palangayan. Sa katalima tanu kanu nganin a enggagaisa a inukul u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu. Ngin i inikadar nin sa lekitanu na matalima tanu sa mapia. Enggu katangka tanu sa kanu nganin a ikalipunget, atawa ka kagcomplain ka kanu enggagaisa, atawa ka di nengka katalima kanu nganin a inukulan sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu na bagu tanu inggay i manga ayatan atawa ka manga dalil atawa ka hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam makapantag kanu nia na embitialan tanu den muna i pidtalu a contentment. Ya contentment na sia sa basa na Arab na al-qana'ah. Su pidtalu a kalmuma su kul. Su qana'ah pidtalu na su katalima nengka kanu nganin a ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa leka, atawa ka inukulan nin sa leka, atawa ka nganin a inikadar nin sa leka. Su kaped a manga ulama, ya nilan lun kinamana na su katalima nengka kanu nganin a enggagaisa a aden. Sa di nengka den mapanganganay endu idala. Su kaped den a manga ulama na ya nilan lun kadtalu na su kakontento nengka kanu nganin a halal a ininggay sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggu katangka nengka kanu nganin a enggagaisa a inisapal u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su kaped den a manga ulama a ya nilan mun kadtalu, nia na belabiten ku den mun ka asal a enggu tanu kakua i tidtu-tidtu a mana na pidtalu a contentment. So, tig nilan a su taw na malmuma su kul kanu nganin a kamilikan nin. Enggu di nin mapanganganay su nganin u kamilikan nu kaped nin. Antaw ka kapenu nu pamusungan kanu nganin a inukul u Allah Subhanahu wa Ta'ala enggu katangka kanu nganin a I-complain nu taw sia kanu ginawa nin antaw ka kalipunget nin kanu nganin a dala lun makaukul. So, entu ba i kadtalu nu manga ulama kanu pidtalu a contentment. Apia endu den lu i kuan tanu na tanan den kapakayan, ka ya nin bun kunga na pidtalu a kakontento nu taw kanu nganin a uyag-uyagin sia kanu nia ba a dunia. Kagina ka maitu, ya pidtalu a nia contentment, katalima kanu nganin a enggagaisa, na kena ya nin mana i ya bu sia na-address na su manga miskinan. Ka apia su kawasa na na-address bun sa pidtalu a nia a contentment. Upama ka su miskinan ka naisita salkanin i kapanginsukul, katalima kanu nganin a inenggay, inukulan salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na su kawasa den na ya nin lun katalima, na taliman nin sa kaunutan nin sa kapanginsukul salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa di nin intu manggalebek sa aden antu na makanggalebek sekanin enggagaisa nganin a ikalipunget nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di bu pila-pila i manga taw a kawasa, mapia i kambetadan nin, na inukulan sekanin antaw ka inirizkian sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pidtalu a contentment sia kanu ginawa nin. Sa ya nin ukit, na aden antu na mailay nengka sia kanu kapaguyag-uyagin, upama ka sekanin antu na padagang, businessman, na di manalimbut sia kanu manga suled nin. Di nin kumpenen su manga kawagib, entain i kikuan kanu kawagib. Di nin ipamaba su ginawa nu manga taw. Maitu mambu na di nin isapal kanu ginawa nin i kanggay nin kanu zakat, ya nin mana menggay sekanin sa zakat, enggu uman nu menggay na edsukulan nin su Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nganin a ininggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya den contentment antaw ka sia kanu pidtalu a miskinan na matalima nin su langun-langun nu enggagaisa a ininggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa makaudsa sia kanu kapia na manggiginawa. Sa di sekanin makambuku, di sekanin malipunget, di malidu i ginawa nin sa nganin a dala salkanin. Ka matalima nin intu tanan. Maitu bun mambu a di sekanin makapamalad-palad kanu entain a taw. Taman a aden pun pedsulutan nin, kakuan nin sia kanu mapia a rizki a halal, na entu ba i pidtalu a contentment sia kanu uyag-uyag kanu nia a dunia. Ngin i kalbihan nu pidtalu a contentment? Ngin i kambetadan nin? So kalbihan nu pidtalu a contentment na madakel a benal i kalbihan nin a nalabit sia kanu Qur'an, maitu bun mambu sia kanu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taman sa in-encourage nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su langun nu manga taw sa katalima kanu nganin a enggagaisa a inukul salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina nia ba i lalan u pidtalu a kasampay nu taw sia kanu kapianan nin. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, "Qad aflaha man aslama, wa ruziqa kafafan, wa qanna'ahu Allahu bima atah." Rawahu Muslim. Ya maana nu nia hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, saben-sabenal su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya nin pidtalu na tidtu-tidtu a nakauntung su manga taw antu a initinalima nilan su agama. Ya nin maana na nia den ba inipaguyag-uyag nilan na su agama Islam. Ulian nu entu na nirizkian silan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pidtalu a contentment, kalemu masukul. Wa qanna'ahullahu bima atahu, liu pan lu na su entu a inirizki na ininggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su entu a contentment kanu ginawa nilan, a nganin a endaw ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya maana endaw ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala a contentment sia kanu ginawa nin na tinalima nilan entu sa maluag a kinatalima. Taman sa su upama ka su taw antu na aden salkanin sia kanu uyag-uyagin, apia sia kanu sagay bu, i mapia a kambetadan, mapia uyag-uyag, peaceful su pamikilan nin, peaceful su kandadalepan nin, na apia bu man ya nin bu kamilikan, na kanu dalem u isa a gay na kagaga bun u makanin bu kanu sa gay antu na sekanin ba i pinakamapia den. Taman sa ya pan kadtaru nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, hizat lahud dunya. Ya nin mana na mana nin namilikan su sakadunya. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Man asbaha minkum aminan fi sirbih." Entain i taw sa lekanu i nauma atawa ka napitan sa entu a kinapita sa lekanin na peaceful. Dala nganin a makagkaid sia kanu uyag-uyag nin. Ya mana su peaceful su kandadalpa. Mu'afan fi jasadih. Su mapia su pidtalu a kanggulawas nin, dala sakit nin. Indahu qutu yaumih. Sa aden sa lekanin i nasasangan demu na uyag-uyag, kauyagan kanu dalem u kagabian. Faka'annama hizat lahud dunya. Sa mana sekanin antu a taw na aden sa lekanin, mana nin namilikan su sakadunya. Kena den ya pimbitiala sia i naisita pan na mapia i pegkalbenan ka. Aden pan bagedan ka, madakel i tambuk nengka. Ka apia kauyag-uyag bu antu, ya mana na mauyag ka bu kanu dalem u sagay, mapia su kanggulawas nengka, endu peaceful su kandadalpa, na entu ba na, alhamdulillah, na mas mapia pan atawa ka namilikan nin den su sakadunya. Ya nin mana sekanin den i taw antu a mapia den kanu langun, mapia i uyag-uyag nin sia kanu nia a dunya. Nalabit pan i Ibn Abbas sia kanu Sahihain a panudtul i kuana Imam Bukhari enggu Imam Muslim, sa ya kadtalu ni Ibn Abbas, sami'tu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nia na napanudtul i Ibn Abbas makapantag kanu manga taw antu a makamana-mana kulang i contentment nilan kanu ginawa nilan. Sa di malemu masukul sa nganin a inggay sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apia ngin i enggulan nin na di a benal sekanin masukul. Di a benal makontento. Apia sa lekanin pan su kauyagan sia sa dunya. Apia madakel pan i tamuk nin, langun na bagedan na sa lekanin. Upama ka dala sa lekanin i pidtalu a self-contentment kanu ginawa nin, na tademi ka ka di bun sekanin masukul. Ya kadtalu ni Ibn Abbas, a napanudtul nin i saben-sabenal su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ya nin kadtalu, "Law kana li ibni Adama wadiyan min mal." Upama ka su tupu ni Adam, su wata ni Adam na aden sa lekanin i dua kapalaw den a tamuk. Ilay nu, subla i kasla nin. Dua kapalaw den a tamuk, su upama ka su palaw antu na napenu den intu ba na tamuk. Labtagha thalithan. Na mapangangani nin pan i aden pun isa kapalaw pun a matamuk nin. Ya mana di pun makontento sa dua kapalaw den antu tamuk. Ka ya nin pagkiugan na telu kapalaw pan. Wala yamla'u jawfa ibni Adam illa turab. Ugaid na ya den tidtu-tidtu na dala makapenu kanu tian nu tupu ni Adam i tabia na lupa. Wa yatubullahu ala man yasha, wa yatubullahu ala man tab. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala na bedtaubaten nin, bagampunen nin su taubat u entain i taw a mangeni sa lekanin sa taubat. Ya kadtalu ni Abu Hatim rahimahullah, tig nin su pidtalu a contentment, su kalemu masukul u taw, na dala den tig nin lumawan a katanan nu badan, katanan nu kanggulawas, i katalima nu taw kanu nganin a iniukulan sa lekanin, inikader sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, ngin ba i sabapan a kasampay kanu kalemu masukul u taw? Ya nin mana, aden gagaisa a apabila ka enggalebeken u taw na malemu gaid i kasukul nin, malemu sekanin masukul kanu nganin a enggagaisa inukulan sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, madakel i nia ba a enggagaisa. Pagan-paganay a nalabit u manga ulama a malemu masukul su taw kanu nganin a inukulan sa lekanin, na pidtalu a kabagel a palitiaya i saben-sabenal su Allah Subhanahu wa Ta'ala na sekanin ba i bamarizki. Sekanin i bagenggay sa rizki, inukulan nin su rizki nu langun nu manga ulipen nin, bagu nin pan limbagen. Bagu nin pan intu umbalen bagu nin pan, bagu maumbal su taw sia kanu nia ba dunya, bagu sekanin maumbal a taw a mauyag-uyag, na napasad den su ukulan salkanin. Taman sa ya pan nadtalu nu manga ulama, tig nin, di a benal tig nin matay su isa a taw, di a benal tig nin matay su endaw den san a balangiawa, ya tabia na mapupus pamuna su nganin a inirizki salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa magidsan pan su uyag-uyag, magidsan pan su tamuk, antawa ka endaw den san a inirizki lu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Wa ma min dabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha." Dala den kanu melanap-lanap kanu nia ba a kalupan, ya tabia na inukulan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanilan su rizki. Ya pan nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya ayyuhan nas, ittaqullaha wa ajmilu fit talab. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfiya rizqaha." Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, i sekanu anan a manga taw na pangeni kanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa di, ya nu kapangeni na di susubla. Kagina saben-sabenal tig nin su ulipen, antawa ka langun pan a balangiawa, na di matay, ya tabia na makauma salkanin su rizki nin. Aden antu, na su rizki nu taw a inikadar nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sia pan mauma su entu a kadakelan nin sia kanu ulian nu kuana, aden pan na sia den kanu kagkatuan nin. Anan tu na di masambut. Tumu di ka muna complain kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu nganin a rizki nin salka, kagina di nengka katawan kanu ikauma nu entu a rizki a madakel a ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tademan tanu, manga ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, i saben-sabenal su ulipen na langun a kauyagan sa nia ba a dunya. Magidsan pan su manga ininggay nin salkita a manga tamuk. Na langun na nia na bedsagad bu. Aden timpu a mapupus bu i nia. Kena i nia permanente sa kanu nia a dunya. Su taw a mapia i kapamikil nin, na kasabutan nin i langun ba nia ba na bedsagad bu. Di kasublan i kapia nu manggiginawa nu kawasa, sa aden antu na makamana-mana makambabantug, makamamasla sekanin. Sabap kanu limu a ininggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maitu bun mambu a di kaawan na pag-asa su taw antu a miskinan. Sa di entu maumbal a sabapan a kasungkang nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagkapil nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina dala salkanin i ukulan a kapia na kapaguyag-uyag. Tademan tanu i dala permanente a kamiskin, maitu bun mambu a dala bun permanente a kakawasan. So, nganin a ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu inukulan nin salka na talima. Kagina aden antu na entu ba i kapia nin. Upama ka ya nin inukulan salka i kamiskin na talima ka. Ya nin inukulan salka i kakawasan na talima ka. Enduken, kagina apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pinangandam nin bun i aden antu na ukan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su mapia a kauyagan kanu langun nu manga taw, na aden antu na kalipatanan nilan su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden antu na su kamiskin na ya labi a kapia salka, na talima ka. Kagina su nan a kamiskin na lu nengka ba masimba pan sekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina apabila ka aden antu na ukan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salka su dunya, na nan antu na kalipatanan nengka sekanin. Sa ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Wallahi," ibedsapa ku, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, "mal faqru akhsha alaikum." Kena ya ku bangandamen salkanu, kena ya ku ibkagilek salkanu i sabap kanu kamiskin. Ilay nu i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kena ya nin ibkagilek i kamiskin. Ya nin mana tumu pan kamiskin ka, aden antu na entu i kapianan nin. Antu makagilek antu kawasa ka. Ka nia ba i pinangandam nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na apabila ka kawasa su taw antu. Walakinni, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, ugaid a ya tidtu-tidtu, akhsha an tubsata dunya alaikum. Ya ku tig nin ipegkagilek salkanu na apabila ka ukan den su kauyag-uyag sia sa kanu nia a dunya, su kakawasaan kanu nia a dunya. Kama busitat ala man kana qablakum. Mana su kinauka kanu uyag-uyag kanu manga nangauna salkanu, fatanafasuha kama tanafasuha. Sa ya nilan pinggulula na migkuya-kuya silan. Sa mantu ba, upama ka ukan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkanu su kadudungyai na kukuya-kuya kanu. Sa ngin i manggula nin, mana su kinagkuya-kuya nu manga nauna salkanu. Wa tuhlikakum kama ahlakathum. Na ya nin manggulula, na entu bu mambu i kabinasa nu sa mana su kinabinasa nu silan antu a manga nangauna salkanu. So, nia ba i sabapan na aden antu na kinakailangan na malemu ta makontento kanu ininggay nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kagina aden antu na amayka inggay nin salkita su uyag-uyag a mapia sia sa dunya na aden antu na entu ba i sabapan na katadin ta, sabapan na kalipat ta kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikatelu a sabapan a kagkabagel u palitiaya nu taw sa matalima nin su nganin-nganin a enggagaisa a iniukulan salkanin, na ya den pinakamapia na ilayn nin su endaw i mas mababa salkanin i kambetadan nin. Uyag-uyagin. Ilayn nin. Di nin ilayn i entain i mas mapulu i uyag-uyagin, mas mapulu i kadatu nin, mas madakel i tamuk nin. Di nin intu ilayn. Kagina amayka entu ba i ilayn nin, na di maaden salkanin su pidtalu a kalemu masukul. Pinamandu tanu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu maya ba a ukit, taman sa napanudtul i Abi Hurairah, kasuatan sekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa ya nin pidtalu, ya kun kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Unzuru ila man asfala minkum." Ilay nu tig nin i entain i pinakamababa i kambetadan nin salkanu. "Wala tanzuru," di nu tig nin bagilaya, "ila man huwa fawqakum." Di nu bagilaya i entain i mapulu salkanu. Entain i mas mapia i kambetadan nin salkanu, entain i kawasa salkanu. Fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'matallah. Upama ka mantu ba i enggulan nu, di nu ilayn, na lu nu ba mailay i kapamaguman-umanan i kadsukur-sukur kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kanu nganin a ininggay nin a limu salkanu. Taman sa ya pan nalabit ni Abu Muawiyah sa isa a riwaya, isa a hadith, tig nin, apabila, tig nin, idha ra'a ahadukum man fawqahu fil mali wal hasabi, falyanzur ila man huwa dunahu fil mali wal hasab. Upama tig nin ka mailay nu i isa a taw a kawasa, mas kawasa salkanu, mas mapia i kambetadan nin, na ilay nu tig nin i entain i manga taw antu a dala tamuk nin. Entain i manga taw antu a dala kadatu nin. Kagina ya nin kabantangan, manga lusud ami sa sia kanu agama Islam, na dala sia sa dunya nia i mas mapia pan sa, dala sia kanu dunya nia i matun nengka i sekanin den ba i pinakamapia sa langun. Maitu bun mambu a dala matun nengka sia sa kanu dunya nia i sekanin den i pinakamababa sa langun. Ya nin mana upama ka seka ka ya nengka un kagedam i miskinan ka na tagu nengka sa ginawa na aden pan mas miskin salka. Di ka ibtagu sa ginawa i seka den i pinakamiskin. Apia edtalun nengka pan i miskinan ka kanu entu a dalpa nengka, na ya nengka itagu sa ginawa na mas madakel pan i miskinan sia kanu dalpa. Upama ka seka na aden sakit nengka, aden penggedamen nengka, na ya nengka itagu sa ginawa na milyun pan a manga taw i mas madakel i sakit nin, mas mapasang i penggedamen nin kumpara salkanan a ulipen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikalima a dait a sabutan nu taw para makua nin su pidtalu a self-contentment sia kanu uyag-uyag sia sa dunya, na tademan nin antawa ka itagu nin sa ginawa i su uyag-uyag sia sa dunya na embida-bida. Ya nin mana aden manga taw a inukulan sa nia bu i budget nin. Apia sia kanu manga galebekan. Upama ka ya nengka nakua a galebekan i maya bu a galebekan, na di ka maka-jealous sa kanu sabad sa nia i galebekan nin. Ka dala papamagidsan, nia den ba i kinaumbal nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinalimbag nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu dunya na embida-bida. Kagina ya nin intu kambida-bida na entu bun ba i kadsusuportan nilan. Upama ka aden mailay nengka, aden labor, aden engineer, aden manga nurse, di gapakay langun na nurse tanan, di gapakay langun na labor tanan, maitu bun na di bun mapakay langun na engineer, ka kuana, da mamasa, da mbadian, da entain i bendagang. Kinakailangan na maya den ba i inukulan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mbida-bida su kinanggay nu Allah Ta'ala sa rizki, maitu bun su sia kanu galbekan. Ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairum mimma yajma'un." Ya maana nu entu a ayatan, ya pidtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum." Sekami, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inukul ami su uyag-uyag sa kanilan, kanu pamageletanan nilan su kinambida-bida nu uyag-uyag. Inukulan nami, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, su entu ba. Su uyag-uyag nilan sia kanu nia ba a dunya na uman i isa na inukul ami. Nia na nia bu i matalima nin, nia na nia bu i matalima nin. Sa mbida-bida, apia su skill na mbida-bida. Maitu bun wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Inipulu nami su sabad temun kanu sabad. Liyattakhidha ba'duhum ba'dan sukhriya, ka enggu maaden su sabad antu kanu sabad nin sa silan i mamakadtatabangay. Ya maana na sukhriya, kadtatabangay du, na upama ka seka a nurse ka, na nasisita nengka su engineer para sia kanu walay nengka. Seka den a ma-engineer na nasisita nengka su laborer para makambalay kanu walay nengka. Na maitu bun seka mambu a padangang, na nasisita nu manga taw antu su nganin a pendagangan nengka. Seka den a ma-farmer, na nasisita nu manga taw antu su nganin a produkto nengka. Su langun nu manga taw ba nia ba na nia bun ba i kahanan nu Kadnan lun, ka enggu silan makadtatabangay sia kanu uyag-uyag, sia kanu nia ba a dunya. Su inipulu nu Allah su kaped, aden kawasa, maitu bun su kaped na da nin den ipulu, lu den ba su miskinan. Maitu bun na inenggian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala su ped sa katinggian sa kabagel, maitu bun mambu su aden bun mambu kanu manga taw a malubay. Kagina enggu silan makatabangan nu isa su kaped nin. Upama ka tanan a mabagel na da den katabangan a malubay. Maitu bun mambu tanan a malubay na panun i katatabangan nilan? Ka upama ka pinapamagidsan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala tanan den kawasa su manga taw, na di den naisita nu uman i isa su kaped nin. So, amaika maitu i manggula nin, na makin makalusak silan. Da kapia nu kapaguyag-uyag nilan. Ka entain i enggalbek? Upama ka su walay nengka ka nabinasa ka kawasa den tanan su langun nu maginged, na dala mumbaya kanu walay nengka. Upama ka su inged ka kawasa den tanan, na entain pun i mumbal a engineer, entain pun i mumbal a manga nurse? Dala. So, talima ka i langun ba nia ba na inukulan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di ka benal itagu sa ginawa, di maaden sia kanu pamusungan nengka i anan tu nagkalat i ginawa nengka, enduken si suled ku a nia na kawasa, ngintu ka saki miskin, ngintu na saki na balagama ku gaid, endu suled ku a nia na aden tu na kulang gaid i kabalagama nin. Udi na si entu i kilala ku antu na tanegkaw, na mapia gaid i kauyag-uyag nin. Entu i kilala ku antu, madakel gaid i endu den san nadtamuk nin, kena nakukit sa halal. Samantala saki na kagabian den, kagabian ka magana ba masailu aku bu, na nia bu i nakua ku a ukul a inenggay sa laki nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itagu nengka sa ginawa i nganin, su di nengka kalian na aden tu entu ba i makagkapia sa leka. Ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Di pila-pila su nganin a enggagaid sa kabensian nu, na entu ba i makagkapia sa lekanu. Su nganin den man tu kalinian nu, na entu ba bun san i makagkawag sa lekanu. So, sabutan u miskin enggu su kawasa i nia ba uyag-uyag a nia na imtihan bu i nia sa lekitanu. Ibetest bu i nia sa lekitanu. Betesen su miskinan sia kanu kamiskin nin. Sa endaw taman i kadsukul-sukul nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maitu bun mambu, betesen su kawasa sia kanu kakawasan nin. Sa i tian gay tagu sa ginawa na sia kanu gay a mauli, na uman i isa, upama ka seka kawasa ka, na idsan ka kanu kakawasan nengka. Uman i isa pilak, antaw ka ngin i kadakel a tamuk na idsa sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون." Batalun nami sekanu, batalun nami sekanu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, bun kanu enggagaisa, bun kanu kagilek, kagutem, kada na kulta, kapatay, antaw ka kaawa nu manga unga nu manga pinamula. Ugaid a baganggay nami, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa mapia a tudtulan su manga taw antu, antaw ka ibenggay nami sa kanilan su mapia a balas kanu manga taw antu a balasabar. Kagina su taw antu a manga balasabar na apabila ka mauma silan a nganin a bataluan, na ya nilan talun na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya pidtalu sia na bataluan na langun pan a batalu a makauma sa leka. Magidsan i kadala na tamuk, na ya nin talun na inna lillah. Upama ka dala su kakawasan, na inna lillah. Kena ya bu kabenggamit sia sa inna lillah nia na amayka nauma na kapatay. Ka aden antu na, kuana, gaaden sia ba su misconception, su mistake kapamikil lun, kagina ya nilan lu sabut na amayka tig nin ka minatay na lu ba kalabitan su inna lillah, dikena. Ka nia na langkum. Gapakay a gamiten nengka sia kanu nganin, antaw ka endu den san a bataluan a nakatalenggem sa leka. Ya pan kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Innallaha idha ahabba qauman ibtalahum, faman radiya falahur ridha, wa man sakhita falahu as-sukht." Entain, ya, saben-saben su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na apabila ka kalinian nin su ulipen nin, antaw ka kalinian nin su manga taw na batalun nin. Enggayan nin sa bataluan. Entain i taw tumalima kanu entu a bataluan, na makauma sa lekanin su limu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ugaid a entain den i taw a malipunget, complain, masakit i ginawa nin, kagina mantu ininggay sa inukulan sa lekanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala kanu entu a kapasang kauyag-uyag, falahu as-sukht. Na makatalingguma mambu sa lekanin su lipunget nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, manga lusud ami sa tian sia kanu agama Islam, di nu ibetagu sa ginawa i ya bu antu binatalu antu i miskinan antu ka apia su kawasa bun. Ya kadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tig nin, "Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah." Tademi nu, sabuti nu i saben-sabenal su kakawasan nu, su tamuk nu na langun ba namba na fitnah. Makapitna inan sa lekanu sa kanu uyag-uyag sia sa kanu nia a dunya. Upama ka su kakawasan nengka ka di nengka sekanin mausal sia kanu simba sa lekanin a Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tademi ka ka namba i pinakamasla a, kuan, makaidsa sa leka sa gay a mauli. Taman sa ya pan kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, makapantag kanu entu ba manga kakawasan antaw ka endu den a ininggay sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dili matag makasangkad su ay nu ulipen sa kauma na gay na hari kiamat, ya tabia na makaidsa sa lekanin su pat timan. Ilay nu, idsa sa lekanin, ya nadtalu nu Rasul sallam, "La tazulu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'al an arba'." Dili matag makasangkad su ay nu ulipen sa gay a mauli, ya tabia na makaidsa sa lekanin su pat timan. Ngin intu ba? An umrihi fima afna. Endu nin inusal su umul nin. Wa an shababihi fima abla. Endu nin inusal su kanguda nin. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa. Endu nin su tamuk nin na endu nin napantiali. Ngin i sabap a kinapantiali nin na endu nin den mintu ba ginastu. Wa an ilmihi madha amila fihi, maitu mambu su ilmu nin, endu nin pinggalbek. So langun nu namba pat timan na tanan den makaidsa sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagilek a maitu na upama ka matalima nengka su langun nu gagaisa, seka miskinan ka na matalima nengka su nganin a kasimpit u kauyag-uyag. Seka den a kawasa ka na magidsan pan i aden kasimpit a kauyag-uyag antaw ka malawag su kauyag-uyag nengka, na tanan den mapia sa leka, na makaped ka kanu pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam antu a inimbabantug nin a makagaip a ula-ula nu isa a mu'min. Ya kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min." Makagaip su uyag-uyag, su galebekan nu isa a palitiaya. "Inna amrahu kullahu khair." Langun u galebekan nin na tanan den mapia, da den maug lun. "Wa laisa dzalika li ahadin illa lil mu'min." Dala nakakua kanu nia ba a kalbihan, ya tabia na su taw a mu'min. "In asabathu sarra," apabila ka mauma sekanin a kapianan manggiginawa, mauma sekanin a rizki, antaw ka endaw san a ininggay salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kapianan manggiginawa, syakara. Edsukul-sukul salkanin nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endu i kinadsukul nin, fakana khairan lahu, entu ba i labi a mapia salkanin. "Wa in asabathu darra, sabar." Amaika mauma den sekanin a kasimpitan a kauyag-uyag, antaw ka ngian nin a bataluan, sabara, na edsabal sekanin. Fakana khairan lahu, na entu ba i labi a mapia salkanin. Kagina ka maitu, manga lusud ami sa tian sa kanu agama Islam, kagina malu den migkalendu den i kinanggay ku nia sa lecture salkanu, na enggian ku sekanu sa paidu a manga upaman u pidtalu a nia a katalima kanu nganin a inungkulan salkitanu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa ya tanu den mun kuan a modelo na su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na sekanin den ba i pinakamapia den a inaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na penu su pamusungan nin sa pidtalu a contentment u uyag-uyag. Tinemalima su ginawa nin, tinemalima su pamusungan nin. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na sekanin den ba i tuladan a bayanan kanu langun-langun u inaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na kumplitu su pidtalu a kakontento sa ginawa. Katalima kanu nganin-nganin a inungkulan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pidtalu a masabal. Nganin a makatalingguma salkanin na langun antu na bedsabalan nin ka alap-alap nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanu nganin a inggay salkanin a balas. Sekanin den ba i taw a mawatan kanu kakiug kanu manggiginawa, kakiug kanu nganin-nganin a palapalasan kanu nia a dunya. Sa ya nin uyag-uyag na para kanu gay a mauli. Saguna na ilain tanu. Unuti aku nu, manga lusud ku sa tian sa kanu agama Islam, kanu uyag-uyag u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilain tanu su pegken nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, su uyag-uyag nin, su walay nin, su kebegkalbenan nin, ngin ba i kambetadan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paganay na napanudtul sia kanu hadis u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a si Aisha demun i nanudtul kanu nia, na aden si Urwa bin Zubair, na isa a suled, pakiwatan ni Aisha, sa pinanudtul nin su, ya mana mimbisita sekanin sia kani Aisha ka inidsa nin ba ngin ba i uyag-uyag u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sia kani babu nin, uway, babu, maitu, babu ni Zubair antu, si Urwa, si Aisha. Sa ya pidtalu ni Aisha, "Inna kunna lananzuru ilal hilal, thummal hilal, thalathata ahilla fi shahrain, wa ma uqidat fi abyati Rasul sallallahu alaihi wasallam narun." Saben-sabenal sekami, tig nin, na bagingapan nami den i kauma nu kasebang u ulan-ulan. Tundugan pan nu isa pan a kasebang u ulan-ulan. Taman sa makatelu makasebang u ulan-ulan sia kanu dalem u dua ulan. Na dala a benal mailay a apuy a kinemaleg sia kanu walay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taman sa ya kadtalu ni babu, ya banudtul sia na si Zubair, ya kadtalu ni babu a si Aisha, nadtalu ku, tig i Zubair, kani Aisha, babu ku. Tig nin, ngin i uyag-uyag nu kanu entu ba, ngin i kauyagan nu? Inidsa ni Zubair kani babu nin a Aisha, ngin i kauyagan nu kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Qalat, ya pidtalu ni Aisha, tig nin, al-aswadan. Dua timan bu. Nia kuan nia, basa nu Arab, sindil. Na ya pidtalu a aswadan, na at-tamr wal ma. Ya nami bu tig nin kauyagan, na tamar enggu ig. Kanu dalem u 2 ulan, na dala bagilutun sia kanu tulang, sia kanu kusina nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya nilan bu bekanen na tamar enggu ig. Ugaid na aden antu ganggulula nin, na sia kanu manga pagubay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na aden antu na sekilan sekanin sa manga makan, aden antu na manga gatas. Na entu ba i uman salakaw sa tamar antu enggu ig. Kanu dalem u 2 ulan, na dala gakan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Taman sa ya pan nadtalu ni Aisyah, kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tig nin, "Laqad mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma shabi'a min khubzin wala zaitin fi yawmin wahidin marratain." Ya kadtalu ni Aisyah, tig nin, si Aisyah kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin minatay, tig nin, su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dala tig nin sekanin mausug sa satiman bu tig nin a pan. Antaw ka entu a pan antu na nadilutan sa lana kanu isa gay sa nakadua. Ya mana mapakay mausug sekanin kanu mudtu, ugaid sia kanu magabi na di den sekanin mausug. Enduken? Kagina dala pegken. Na panudtul pan ni Aisyah a kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Kana firashuhu sallallahu alaihi wasallam min adam, wa hashwuhu min layth." Ya pidtalu a adam, su bagigan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na aden antu tig nin na bun tig nin kanu kuan nin, upis u binatang. Na su inuntulan lun, na sia pan bun kanu laun u kayu kulma. Upama ka nakailay kanu sa kuan, kayu kulma, su kayu nin mismo, na laun nin antu na mas mategas pan sa laun na niyug sa likitaw. Na ikalangu lun antu, entu ba i bagigan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makadsukulta pan sekita mu'min. Sia sa likitaw sa inged na dala nakaiga sa maya ba. Apia ngin den i kamiskin nin, na aden antu na makaiga sekanin sa mapia a kaigan. Apia edtalun ta pamun i ikam i kaigan nin, na ikam nin antu na malemek pamun. Kena mana su igan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, apabila miga sekanin, na langun nu tanda nu igan nin antu na lu kanu lawas nin. Taman sa amayka betindeg su Rasul sallallahu alaihi wasallam na su tanda nu igan antu na sia kanu waga nin, sia kanu taligudan nin. Taman sa nadtalu pan salkanin u manga kaluma nin. Tig nin, "Ya Rasulullah, law ittakhadhna laka wata'." Faqala, "Ma li wa lid-dunya, ma ana fid dunya illa karakibin istadhalla tahta shajaratin thumma raha wa tarakaha." Ya pidtalu nu, kuan, kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin enduken u enggian nami seka, umbalan nami seka sa kaigan a malemek, a mapia a kaigan nengka. Sa ya bu pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa kanilan tig nin, dala tig nin na isita ku kanu nia a dunya. Mana ya ku bu kambetadan kanu nia a dunya na mana ku bu tig nin limalakaw, sinemagad sia kanu atag u kayu, na ngintu lun, mauli na initalus ku su entu a uyag-uyag ku, kinalalakaw ku. Si Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, na panudtul nin, sa pinanudtul nin su nganin a uyag-uyag u Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Dakhaltu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa huwa mudtaji'un ala hasir. Fajalastu," linemudep aku tig u Umar bin Al-Khattab sia kanu Rasul sallallahu alaihi wasallam, miniga sekanin sia kanu ikam nin antu, ikam nin antu na bun sa pidtalu a laun na kayu kulma a subla i kategas nin. Na nailay ku su tanda nu laun nu kayu kulma antu sia kanu taligudan nin. Mauli na sinandeng ku, pinamagilaylay ku su kambetadan u manga pegken nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su kabinet nin, endu nin lu inibetad su pegken nin. Na nailay ku tig nin ku nantu i mana da makasut sa sakakilo a inibetad nin lu a giniling a pegken nilan a betapungan. Guna ku mailay, tig u Umar bin Khattab, su entu na nakalengi aku sa sabala. Sa di ku tig nin kakontrol i ginawa ku sa di aku tig nin makauliang. Bali ya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam tig nin, "Ma yubkika ya Ibn al-Khattab?" Ngin i sabapan a kapegkauliang ka, Ibn al-Khattab? Tig nin, ya pidtalu ni Ibn al-Khattab, "Ya Nabi Allah, wa ma li la abki, wa hadhal asir qad athara fi janbik." Panun tig nin i di ku tig nin kauliang i nan tig nin kun i ikam nengka na dinameket den i tanda nin anan sa talingkudan nengka. "Wa hadhihi khazanat la ara fiha illa ma ara." Su nia kabinet nengka nia inilay ku na dala benal kailay ku, ya tabia na entu ba nailay ku antu a mana sakakilo bu antu a tapung a bekanen nu. Hadhihi khazan, entu ba nadtalu nin, "Wa dhaka Kaisar wa Kisra fi thimar wa anhar." Ilay ka ba tig nin ka datu ni, datu na Rum enggu datu na Persia, madakel i manga kauyagan nin, madakel i manga pamulan nin. Na seka den ba i pinakamapia a inaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, seka den ba i papedtayan nu Allah, seka den ba i sugu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, seka den i da den lumawan i kinapangaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maya bu ba i dalem a walay nengka, maya bu ba i bekanen nengka. Ya nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Ibn al-Khattab," isekanan Umar bin Khattab, "Ala tarda an takuna lana al-akhirah wa lahumud dunya?" Ngintu di nengka kalinian i nia ba i uyag-uyagan a nia sa dunia na kanilan den i namba uyag-uyagan, kalekitanu mambu na uyag-uyag tanu na lu sa gay a mauli. Ya nakasumpat u Umar bin Khattab tig nin, "Bala, uway," tig nin, "su uyag-uyag tanu sa akhirat na namba i tidtu-tidtu a uyag-uyag tanu." Tig u Umar bin Khattab. Taman sa apia su walay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, napanudtul i Hasan al-Basri, tig nin, aden manga gay tig nin na peludep aku sia kanu walay nu manga babu ku. Su babu ni Hasan al-Basri na kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sia kanu timpu a kinandatu ni Uthman bin Affan. Tig nin aden antu tig nin na gasugku ku bun tig nin su atep ami. Su mantu bu ba i walay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gasugku bu su atep nin. Sabap sa kanu kababa nu kinapagatep, inatepan bu su walay nin pun sa lupa. Inuntulan bu sa mana lu na niug, tinaguan sa lupa, asal tegas, mantu bu ba i kuana, walay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam na tidtu i kalemu nin masukul kanu nia a dunia. Taman sa apia su manga kaluma nin na pinamandu nin kanu entu ba a pidtalu a kalemu masukul. Entu ba i initarbia nin kanu manga kaluma nin. Taman sa ya pan pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, kagina aden bun mamun naka-complain sia kanu manga kaluma nin kanu mantu ba a kauyag-uyag, na ya nakatalinguma su ayatan pun sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa pinapamili silan antu, ngintu ya nilan temun su Rasul sallallahu alaihi wasallam, antawa ka uyag-uyag a mapia uyag-uyag. Kagina pakagedam silan sa tidtu a kapasang kauyag-uyag. Ya kadtalu nu Allah, tig nin, "Ya ayyuhan nabi, qul li azwajika in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidnallaha wa rasulahu wad daral akhirah, fa innallaha a'adda lil muhsanati minkunna ajran azima." Iskanu anan, iskanan a Nabi, edtalu ka kanu manga kaluma nengka, amayka ya nilan kalilinian i uyag-uyag sia sa dunia. Su mapia uyag-uyag sia kanu dunia, antawa ka endaw den sia a kapianan nin, na edtalu ka sa kanilan, sia kaw ka makininggay ku salkanu su, mas kuana su ipitas ku salkanu para mauyag kanu sa mapia sia sa kanu dunia. Ugaid amayka ya nu kahanda, ya nu kalilinian i uyag-uyag, ya nu kalilinian na su Allah Subhanahu wa Ta'ala, enggu su Nabi nin, enggu su uyag-uyag sa gay a mauli, na saben-sabenal su Allah Subhanahu wa Ta'ala, initatalama nin kanu manga taw a manga mapia, manggalemek sa mapia, su manga mapia a balas sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na dala bu isa kanu manga kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam i pinitas silan su sabap kanu kamiskin nin. Ka langun antu na ya nilan pinili na su uyag-uyag kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apia ya nin kaaden i tidtu-tidtu a malu kasimpitan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu entu a uyag-uyag nilan. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, guna den sekanin makauma den sa Madinah, na da den sekanin makagedam sa pidtalu a mapia a kapaguyag-uyag, da den sekanin makagedam sa tidtu a mapia a nani, kapangangkanan, ka endu bu i aden na entu ba i, endu bu i kasulat na entu bu ba. Bali kagina ka maitu na bali sia tau bu tamanen kagina malu den malendu i oras a nia, basi aden pun manga timpu, makanggay tau pun sa manga muhadara apia nin ka den i aden pun manga sumpat u nia ba, ka da tau pan makua sia su manga kalebihan u pidtalu a kalemu masukul, bali di ku den makauman kagina sabap kanu malu bun malendu i nia ba bitiala, bali anan tu na basi kasumpatan tanu upama ka aden bun manga gay a maluag su manga oras tanu. So manga lusud ami sa tent sia kanu agama Islam, so malilini follow sa lekami, na kapakay ilay nu su page ami, samaya su page ami na inaden nami sa Tagalog enggu Maguindanaon. Bali Maguindanaon a page ku na nia den bun ba ginamit ku nia, sia kanu nia ba i ngala, Amin Puti, entain den i miyug-follow sa lekami sia kanu manga page Tagalog na su Jul Amin Puti na entu ba i ginamit ku. Salta na uman gay na aden bun mambu lecture ami uman malulem, sa ya nin kasugat na 9:30 to 10:30 oras san sa lekanu sa Pilipinas. Sia den sa Qatar na 4:30 to 5:30 a oras. Na entain i miyug-follow sa lekami kanu namba manga oras, na kapakay follow, ugaid a ya nami bun gamiten na Tagalog. Sia kami nu matun sa page a Islamikong Kaalaman. Tu, ilay nu bu, bungkal u bu i page na Islamikong Kaalaman, ka uman gay na live kami san sa lecture, ugaid a ya nami gagamit na basa na Tagalog. So, baginsukulan ku su langun nu sekanu, manga lusud ami sa tian, magidsan pan i sa Pilipinas, sa liu na inged, especially su suled ku, min-invite sa laki kanu nia ba kinanggay sa lecture, mana si Sister Hana Sindatok, masla paginsukul sa lekanu langun enggu su manga tagapeda nu. Bali sia ku bu tamanan, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala jami'an wabarakatuh.